Bencana alam di Situbondo mulai terjadi sekitar pukul 15.30 dan pukul 16 WIB. Tiba-tiba hujan deras disertai angin kencang melanda di berbagai desa di Situbondo. Puluhan rumah rusak dan pohon-pohon tumbang dilanda angin kencang. Seorang warga dilaporkan meninggal dunia akibat angin kencang disertai hujan lebat. Warga tersebut terjatuh pada saat memperbaiki gentengnya yang melorot setelah diterjang angin. Tak hanya itu, salah satu musola milik warga rusak tertimpa pohon tumbang. Angin kencang juga menyebabkan fasilitas umum dan warung milik warga rusak tertimpa pohon tumbang. Akibat bencana kerugian materi yang dialami para warga terdampak mencapai puluhan juta rupiah.